Мальчики, щемилки возьмёте и для себя почистите несколько прутьев, чтобы сделать вот такие цветочки. Прутики возьмёте здесь. Возьмите для себя, ну, например, два-три прутика, да? Костя, два-три прутика, вот такие, например. Сами выбирайте размер. Такие. Слишком большие не бери, средние бери. Сядете, а потом объясню дальше. Каждое дело, наверное, случайно, кыдзкӧ паныдасьӧ да выбирайтчӧ, да. Ичӧт дырйи ме аддзылі корзинаяс, да. Думышті, кыдзи тайӧ вӧчнысӧ, кысянь заводитны, мыйысь вӧчнысӧ. Зэв уна вопрос вӧлі. Татшӧм мӧвпъяс Евгений Цыпановлӧн чужисны, кор сылы вӧлі сӧмын 10 арӧс на. Ичӧт дырйи сиктын бадьысь кысьыны эз велӧдлыны, но Евгений зэв ёна кӧсйис тайӧ торйӧ велавны. Ассьыс ичӧтдырся мӧвпъяссӧ детинка пӧртіс олӧмӧ. И ӧні, со ӧкмыс во нин, сійӧ велӧдӧ челядьӧс бадьысь кысьыны. Вот такие цветочки мы будем сегодня изготавливать. Например, вот такой цветочек, да? Вот он. Скорее всего, вот этот, да, первый? Или такой? Второй. Вот этот, он уже более конусный. Спиралька идёт, да? Вот конусные, вот они. Сами посмотрите, какую форму выберете. Выберите форму, выберите для себя основу, на которую будете закручивать. Проволочка перед вами, возьмёте. А сейчас пока почистим прутики. Ме велӧдчи тайӧ направление вылас. Менӧ велӧдісны велӧдны челядьӧс. Менӧ велӧдісны занимайтчыны резьба по дереву. Кыны тайӧ корзинкаяссӧ, берестаӧн занимайтчыны, росписьӧн, живописьӧн, рисунокӧн. Кор поступиті уже колледж культуры, сэні предмет татшӧм, сэтшӧм вӧлі лозоплетение, да. Сэні ме только гӧгӧрвои, кыдз тайӧ босьтсьӧ, мыйысь вӧчсьӧ и кутшӧм изделиеяс позьӧ вӧчны, не только корзина, но и декоративнӧй татшӧм изделиеяс. Сэсся ме думыштлі, мыйӧн меным занимайтчыны, кыдзи помала велӧдчанінсӧ. Велӧдчӧм бӧрын локті Визингаӧ и куті велӧдны. Аддзи уджсӧ филиал РЦДО-ын и выбериті тайӧ направлениесӧ велӧдны бадьысь кысьыны. Так, сейчас можешь замочить. То есть вот эта уже часть нам не нужна. Замачиваешь наполовину, где будешь закручивать, да. Ӧнія челядь ёнджыка радейтӧны компьютер сайын пукавны, ворсны. Но бадьысь кысьӧм и ки, и юр тшӧтш вуджӧдӧ. Но ньӧрйысь вӧчасьны зонпоснитӧ он на ёна-тӧ и тшӧкты. Эмӧсь сэтшӧмъясыс, кодъяс видлісны и думыштісны, это не моё, да? Сідзжӧ мунісны, и всё, больше эз нин локтыны. Вӧліны сэтшӧмъясыс. Мальчики, посмотрите, я сделал. Унджыкӧн, дерт, воасны кӧ кольччӧны. Куим во Евгений Цыпанов кысян наукаӧ велӧдӧ. Каждӧй морт ас пӧлыс. Коді-кӧ ассьыс фантазиясӧ проявитӧ, а коді-кӧ по образцу желайтӧ всё-таки уджавны. Мукӧд челядь локтӧны, быттьӧ кужӧны уже кысьынысӧ, быттьӧ кӧнкӧ кысьылӧма, но юалан да абу на. Мукӧддырйиыс первой уроксяньыс чуть-чуть петкӧдлан и артмӧ нин. А мукӧдлы колӧ недель или унджык петкӧдлыны, медым сылӧн навыкыс локтіс. Влад, используй вот эту кривизну, чтобы у тебя цветочек был какой-то оригинальный такой, кривой. Моё изделие было, я сделал маме на 8 марта. Восьмёрку, такую большую и круглую. Мама обрадовалась и сказала: «Молодец». И потом я с оттуда и начал ходить на лозоплетение. Абу кокни ас бӧрся челядьтӧ нуӧдны, колӧ быдӧн дорӧ кужны матыстчыны. Первой ачыд быттьӧ велӧдчан, велӧдчан сёрнитны челядьыскӧд. А сэсся каждӧй воӧн век кокньыджык и кокньыджык. Оз весьшӧрӧ коль Евгений Цыпановлӧн уджыс. Кык велӧдысьӧс нин быдтіс. А унджыкӧныс велӧдчӧм бӧрас аслыс либӧ вузалӧм вылӧ кысьӧны. Менам ученикъяс кысьӧны, даже верма шуны, мый кӧні ме велӧдчи, сэтчӧ жӧ мунісны кык морт: Раевский Никита и Сажин Роман. Найӧ сэні велӧдчӧны, регыд пондаласны, год мысти, да. И петасны сэтшӧм жӧ педагогъясӧн, кыдзи ме. Но оз сӧмын челядь волыны Евгений Цыпанов дорӧ. Тшӧкыда и том, и верстьӧяс кӧсйӧны велавны бадьысь кыны. Владислав Збицкий ветлӧдлӧ татчӧ коймӧд во. Шуӧ, сылысь медводдза кӧрзинаяссӧ ньӧбисны нин. Как в жизни научиться это плести. Да, в будущем понадобится. А что ты вот уже сделал? Вон слоник стоит. Это твоя первая большая работа? Да, корзины есть. Сплёл для себя. Тӧв и гожӧм петавлӧ Евгений Анатольевич аслас велӧдчысьяскӧд бадьньӧр чукӧртны. Заптысьӧны векджык ю доръясын. Но талун эз артмы. Юыс ойдӧма. Мы их выбрасываем. Челядьысь кӧ оз любитны ветлынысӧ. Ветлӧны сэтшӧмъяс, кодъяс унджык любитӧны и кысьыны. Одни и те же, кыдзи шуамӧ, да? Но ветламӧ, ме кора челядьсӧ тайӧ занятие вылас, ми мунамӧ бадь керавны. Ветламӧ, аддзамӧ или туйяс дорын, кӧні бадьыс уна, ю дорын. Сэні материалыс, выборыс эм. И по сорту, и по цвету, по размеру. Прутыс должен кузь лоны, да, и вӧсньыдик. Медым сійӧс позис куснялны бурджыка. А кытӧ мед лючки куснясяс и оз чегъясь. Прӧст кадӧ Евгений Анатольевич быд лун пуксьывлӧ пара час кежлӧ кыны бадьысь кутшӧмкӧ выльтор. Медым шензьӧдны челядьсӧ мичанас. Мед налӧн нӧшта на чужис кӧсйӧм вӧчны мичасӧ ас киӧн. Желание главное колӧ. И не дышӧдчыны. Локтіс мортыс, сійӧ кӧсйӧ вӧчны или подарок, или выставка вылӧ вӧчны кутшӧмкӧ оригинальнӧй декоративнӧй изделие. Но артмӧ ставныслӧн. Коді, главнӧй, мед локтіс челядьыс, кагаыс и видліс тайӧн занимайтчыны. Навыкыд локтӧ со временем. Главное, колӧ видлыны самӧй элементарнӧй, несложнӧй изделие, а сэсся позьӧ проявитны уже аслас способностьяссӧ. Вӧчны каждӧй урокӧн век сложнӧйджык и сложнӧйджык. Лунтыр кӧ кыны, даже чылӧ лунӧн, наверно, он успей тайӧс кынысӧ. Ӧти рытӧн кыштан тадзи 2 часӧн ӧти изделие. А сы дорӧ уже декоративнӧй элементъяссӧ мӧд лунъясӧ вӧчан. Первой шея, сэсся юрсӧ, сэсся нырсӧ, борд да бӧж бара кутшӧмкӧ мӧд лунӧ. Тадзи позьӧ куимысь пуксьыны рытъяснас, нёльысь. Цыпановъяс семьяын ставныс киподтуяысь. Батьыс кысьӧ бадьысь. Марина гӧтырыс челядькӧд жӧ уджалӧ, сійӧ серпасасьысь. Медічӧт Семён пиыс сӧмын эз на бӧрйы, мый кутас вӧчны. Ичӧт на. 6 арӧса Лиза нылыс бать кок туйӧд мунӧ. Бадьысь кысьыны велӧдчӧ нин. Батьыс шуӧ, артмӧ пӧ сылӧн. Мый ме кыдзи петкӧдла, сідзи вӧча, сідзи нин кыа. Кӧсъяс кӧ, водзӧ развивайтчыны, кысьыны. Ме только за. Ачыс изделиетӧ эз на вӧчлы, но менам кыйигӧн видліс да артмӧ сідзжӧ, кыдзи челядьыслӧн, коді первой вонад локтасны, кыдзи третьӧй классад велӧдчысьыдлӧн. А сылы вӧлі нёлькымын, виткымын арӧс. Абу карса морт ме. Сиктад всё-таки лӧсьыдджык быттьӧ. Но тані аслам керка, тані аслам удж, определённӧй цельяс. Унаыс меным оз и ков. Эм семья, эм удж, эм аслам ученикъяс. Выбериті тайӧ специальностьсӧ, водзӧ велӧдны челядьсӧ. И ме тайӧн ола. Велӧда челядьӧс. А ми кутам ӧні ӧшиньяс тэчны регыд. Колӧ вӧчны косякъяс, медым бригада локтіс карысь и пуктіс миянлы ӧшиньяс. А лоас зал, кык спальня, кухня, коридор, ванна, туалет. Тырмас. Позьӧ вӧчны второй этаж, если желание лоас да сьӧмыс лоас. Бадьысь дозмукъяс вӧчӧм талун бара на ловзис. Керкаса интерьеръясын тшӧкыда позьӧ аддзыны ньӧрйысь и лампаяс, и шкапъяс. Евгений Цыпанов шуӧ, эм пӧ позянлун сӧвмӧдны ассьыд кужӧмлун да велӧдны челядьӧс. А мед материал пыр вӧлі, кӧсйӧ кытчӧкӧ ю дорӧ, керка дорӧ матынджык пуктыны аслыспӧлӧс бур сорта бадь плантация.